Short nga siya, no? Short nga. Pero I think normal lang yan kasi Filipino eh. Madali pala kayo ng bata. Ano ba? Huwag ka mag-alala, Si Sophia. Pia. Ha? Wala. Ano, no? Sino anak mo sa aming apat? Lahat naman may dugo ko kayo. Kung sa tatay niyo ba, sa tingin mo, ano? Lahat Ikaw. nga daw. Yeah, kaya pala ako. Say hi! Hi! Hello! Cute! Say hi! Say hi! Say hi! I want dede! Say I want dede! I want dede! I want dede! Ah. Ah. Nagpupo ka? Nagpupo ka? Kaya tahimik yung baby? Did you poop? Huh? Did you poop? You're so quiet, huh? You're pooping? Are you pooping? Huh? I can smell your poop. Oh, bah! Aba! Aba, ba, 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 ba. Tia! Tia! Hi, Tia! Tia! Hitinahan niya, mahal. Uy, nagsasabi siya. Tia! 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 Baby, baby, baby. Ala. Ano no? Anong gagawin? Punta yung mga cellphone, may natapon. Uy, uy. Uy, cellphone. Laptop, laptop. Tangat, tangat, tangat. Tubig. Matabig. Diyan sa likod ni Dian, may towel dyan. Why so grumpy, baby? Why so grumpy? Mama, I keep stopping. You want dede? Yes, I want dede. I want dede. Sumagot eh, no? Yes, I want dede. Get my butter. Ay, kamuti pala pa. Eat you. Ay, kamuti. I want dede. Cute. Oh, are you hungry? Do you want some dede? Huh? Dede. You want some dede? Oh, bless you. Ano kumain? Hello. Hi. Nakapantulog na ba siya? Ang cute. Kasi dapat umuwi na kami. Ano, umuwi na kami. Sa mga, dapat uwi lang kayo. Hello, Tia. Hi, Tia. Cute.
Kitty baby. Oh. Hello. Ang yabang mo. Ang cutie baby. Cutie baby. Ha. Hello. Ah. Ay, Tia. Ang ganda ng baba ni Tia. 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 Tia Juanita. Ibalik mo nga to. Do you want dede? You want dede? Huh? Huh? You want dede? Huh? Huh? You want dede? Pero madalas ko siya. Ah! Ang cute! Cute. Ay,